Aasariartulernerani GUX maanna saneqqutillattaartarlugu. Inoqanngingaaramilu. Naluippaakkani kaajallaaqatigiissinerlugu sianerfigisaqattaaraluarakka malaatikka imaanna nalunngisakka. Nalusakkalu tassami piukkunnarsinnaasut. Kisianni tassa iluatsitsivallaanngilanga. Sissiukkat tungaanut ingerlaruulaarniartut GU-minngaanniit. Takanna immaqa, immaqaana GU ilinniartukuit tassa sissiukkamik immaqa palersaartut. Hej. Ammut silagissuaq. Nuutoqaraasiit inoqanngitsoorunnanngilaq. Utaqqilaarluta aajuna immaqa ikisinnaasarput. Ilumut tassa taanna ualika. Hallo! Hallo! Kakkaak. Ja. Ikilaarniarha? Ilaa. Kaajallaaqatigilaarniannga. Ilaa. Takoreersimassaammat susoqartarnissaq kaajallaagaanni, ha? Suu, tassa maluginiarnikuuara. Kakkuat. Nuannertaqaaq. Nå. Ajorpallaanga, ha? Hua, Niels Christian Kajussen, Nitu. Ja. Illit tassa saqqummersitsinikuuvutit. Ja, tassa ukiut pingasut. Ukiut marluk affarlu qaangiupput. Maani suit, sissiukkami. Tassa itinersaa alakkaakku. Itinersaanninngaanniit majuarujoortut. Kakkaak. Qanoq ippa, itivaa? Ai. Tassa itissusaa taaneqaqqusaanngimmat. Kisianni en, to, tre. Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Hua! Nå, sissannguarput maani Mallersorsuarmi. Suu, massakkut mallerpallaannginnami. Immaqa ilaanni mallersorsuusarput. Takuuk taalliortuuvutit, erinniortuuvutit, tassa eqqumiitsuliortuuvutit, ilisimaneqaatigilluarpoq aamma saqqummertarnissutigut tamatigisarlu. Radiumi aallakaatitsisartuunikuuvutit aamma. Suli sapinngitsorsuugaluarputit. Kisianni tassa massakkorpiaq Nuummiipputit, Nuummiinneq eqqartorpallaanngikkaluarlugu taalliortarnitit. Soorlu itinersaanni. Ja. Misilikkusullugu misilippara, paaserusullugu misilippara. Eqqarsaatit itinersaanni. Ja. Taaneqaqqusaananilu. Sunami taavaana? Tassa sunaluunniit misilikkusuta, misilikkusummeraangatsigu timitsinni malugisarparput. Taava. Immaqa qamani ingerlaleraangami taava. Tassa itinerpaanut pigaangat misilikkusunnarsarpoq. Taava misilinngikkutsigulu paasinngikkutsigulu ilikkarnaviannginnatsigu. Ai. Paasiviummi? Suu, tassa paasivara eqqarsaatit itinersaanniittoq. Takkuat. Hej. Ja, ja. Itinersulaarta. Hua! Hua! Ja. Yee! Taanna ila. To, hua. Misilikkusullugu misilippara. Ja, ja. Misilippara. To, hua, tre. Sunniuppoq. Malunniuppoq. Eqqarsaatit itinersaanni. Eqqarsaatit itinersaanni. Qanna. Rappertoq. Inuuneera, sapinngilaat, taanna kinaana. Tassa Mister Maasi, ukiorpaaluit nipilersoqatigisarnikuuara, aamma bandilioqqaarama. Immaqa, tamalikattorisarpara, trommertussaarukkaangat. Sorisarpiuk? Trommertarpoq. Nå. Tassa taasakulu. Tassa trommertussaarukkaangat trommertarpoq. Taava trommertussaartoq takkussimagaangat bassertarpoq. Takkutigaat taava bassertarpoq. Multitalenteraa. Ja, taava angerlarsimaffinni guitarerujoortarpugut. Marluulluta. Taava tassa oqaluttualaarputit aamma soorlu imaaniallaannaq torrallassimagaat Mister Maasi. Suu, tassa siullermik Ilulissarmioq rappertartoq aperigakku taqqanna immiunnikuullugu isumanni torrallallugu taava rappertartoq aperigakku Ilulissarmioq. Qanoq sivisutigisumik rappernilissagaluarpiuk taava oqarpoq sapaatip akunnera. Taava sivisugigakku. Sapaatip akunnera rapperluni? Rappernera. nilersorlugu. Ai. Taalliaralugu, erinniaralugulu. Taava utaqqisinnaanngeriarama misi tamaasa aperigakku. Illit qanoq sukkatigisumik suliarisinnaaviuk? 2 timer. Taava tassa CD-mik tuneraarlugu ima angerlarpoq. 2 timer qaangiummata isumaqatigiissuterput malillugu biiliniaruara taavalu immiullugu. Marloriarlugu rappertippara taavalu angerlaateriarlugu nipigissarlugu. Tassa 2 timer ingerlanerinnaani rappernertaa taalliarivaa. Misi tamaasa. Immaqa misi tamaasa aamma takutinnarpaa multitalentiunini, ha? Suu, ilumut. Tupaallannalaaqaaq. Taamaassimassaaq. Suu, nuannaallannarlugu. Solertaqarpoq qanna? Suu, naajartornera. Naajartornera, aap. Suu, tassa outro immaqa taama taagaanni. Tassa ila nalinginnaasumik ataasiakkaarnartaqartarpoq immaqa versi siulleq naagaangat taava. Aap. Kisianni itinersaani taamaannginnami. Tassa uani versi siulliup aappaatalu akornanni rappernertaqarami. Aap. Taamaammat naajartornerani ataasiakkaarnartaqartarpoq. Aap, torrak, soorlu kombineerilaarlugu. Suu. Naajartorpoq. All right. Yeah, yeah. Pissanganarsaalaarpoq. Taavalu. Hej. Nå, okay, guitarimik. Hej, itinersaanni. Suu, tassa malunnarpoq aamma assigiinngitsunik nuannarineqartarpoq ilai. Hua! Ilai. En, to, hua, tre. Taanna. En, to, hua, tre. Ja. Qanoruna, soorlu en, to, tre, fire, taanna soorlu. Tassa. En, to, tre, nu! Ilaanni nukappiaraalluni pilukannartarami taava inuusuttuaraanerup inuusuttuunerullu nalaani. Taava illaqattaarnartarluni. Taava en, to, hua, tre. Tassa taamaalillugu immaqa isumassarsiarinikuuara immaqa ukiorpaaluit taava itinersaanni naleqqutsillugu. Aap. Ikkunnikuullugu. Torrallaavillugu, ha? Ja, tassa taamaassimassaaq. Hua! Hua! Ja, ja. Ja, tamanna ja. Maanga apuuppugut, niusaagarpakka maani. Suu, torragaasik imallaat. Ila. Hua! Itinersaanni, imaallaat aamma oqaluttuassarsilaarparput taanna itinersaanni. Suu. Taava ingerlannginninni tunilaarusuppakkit, qassinik perusuppit? Tassa, illit tunniussinnaavoq. Soorunami aamma uanga tunniussinnaasakka killeqartukassaapput ilaa. Ja. Inuttut silloq. Meeraqarluan. Akki, aajuku uanga tassa ilaquttat piisaartinniarit. Jee, meeqqakka piisaarumaarput. Hua! Usoraluakkalu. Hua! Tassa torrassuaq ajunngilluinnarpoq. Ilaa. Taamaappoq. Ajunngissaatit. Suu, illu. En, to. Hua! Tre! Tre! Ja, ja. Ilaa takussaat. Yes, takuss. Ajunngissaatit. Suu, illu. Qujanaq. Bye. Bye. Hej.